Rongmei prayer cell bhaiya. Rongmei prayer cell, Munirka, Delhi. Rongmei prayer cell, Munirka, Delhi rui organize swmei penalty shootout. Sai date? 28. Okay, 28 September 2019. Sadiq Nagar khou sui bam. Yang sam khou sui bam, over sui bam ni de na. Team kha khou mei pungu. Sui ra lang e, ball khou man de khap khan na. Ball sui bam na, khuai dam le ta na. Chun, Chun, last round ni bo. Yes. Hei ball ti sui si kum dai. Khat. Ha? Oh. Last khou sw pung ning e. Oh, last khou sw pung hei ki, tuang khat team le sw pung hei. Semi final khou tang a sui de ni. Lungsim team sa. Oh. Ai ni. Nai sa ra, ha? Lau lau nuhmei nai tha lau lau ta ning o, be the light. Form rekdai, rekdai ra, sila ra. Ai de, kumna ning de. Tua, ning de. Oi, sa dau vegetarian sw bam. Oi, sa dau vegetarian sw bam doi. Hei ta nuh mak lan na khang. Tu ni e ke. Hei zuan tio. Tu ni gai pun ha. Kom de da ke. Advertise sw tine. Wai rai tin ni, wai rai tin cho. Zau kho. Wai rai tin he. Okay. Aluang tuang dai planning. Bang tu lau gai o. Work rai tin dai pla. Bang tu gai de ai advertise lau ni. Sup na ta ki lupa 20. Chaviu, chaviu. Twna gay. Khum lu nunc. Khum lu the. Boss, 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 boss.